talked about polyurethane, which we distribute under the name Tecnopol. Now this section will be dedicated to our polyurea material, which we sell under Tecnopol. We have what is polyurea? Okay, polyurea is basically material that comes to the job site in two components, component A and B, and usually it comes in big drums. Each drum is 225 kilo, so one set of the material is 450 kilo. Average consumption per square meter is, let's say, 2 kilo per square meter, so from one set you can make approximately 200 square meters, 250 square meters. ค่ะเทคโนโคดนะคะคือเบสผลิตภัณฑ์เป็นโพลียูเรียนะคะมาในรูปแบบของถังที่เป็น2พาร์ทนะคะเป็นพาร์ท A กับพาร์ท B ถังใหญ่เนี่ยบรรจุภัณฑ์อยู่ที่225กิโลนะคะต่อถัง2ถังนะคะรวมกันก็เป็น450กิโลค่ะเป็นระบบการซึมที่ดีที่สุดในโลกนะคะเป็นระบบการซึมที่เรียกว่าเป็น hot spray apply ค่ะใช้ความร้อนในการทำปฏิกิริยานะคะแล้วก็พ่นออกมาค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ที่แห้งเร็วค่ะใช้เวลาแค่เพียง5วินาทีนะคะ5วินาทีก็แห้งเลยค่ะ It is applied to the substrate by the machine, spraying machine and the gun, which is connected with the machine with the hose, and at the moment of the spraying the material has got temperature around 60 to 70 degrees Celsius. That's why we call it hot spray applied. ค่ะเราใช้อุณหภูมิในการพ่นอยู่ที่ประมาณ60ถึง60 to 70 to 70 degrees depending on the type of polyurea. If it's ours polyurea hybrid, pure, different suppliers have got different requirements for the temperature. ค่ะเราเรียกว่า hot spray apply เนื่องจากว่ามันใช้ความร้อนในการทำปฏิกิริยานะคะอุณหภูมิในการทำงานอยู่ที่60ถึง70 ดีกรีค่ะ The material is 100% solid, so it is a zero VOC, and we are saying here on this slide that the material is without any joints and it can adapt to any shape of the substrate. ค่ะผลิตภัณฑ์โพลียูเรียนะคะสามารถที่จะพ่นไปบนพื้นผิวได้ทุกพื้นผิวนะคะ The field of application for polyurea is very wide. This is the summary, or this is the list. I'm sure we have missed some of the possible applications, but just quick one. Of course, all kind of roofing applications. We can also use polyurea for flooring in case there is a high mechanical requirement for abrasion and resistance. Polyurea can be used for car parks as well because it's very high tensile strength and elongation, so it's very strong material, can be used for trafficable areas. And all other applications like tankings, bridge decks, foundations and walls for basements. It is anti-root, it is root-resistant material, so it can be used also for the green roofs, etc. Swimming pools, bed lining, metal roofs, asbestos roofs. And the last application is basically protection of the BU foam. It's an interesting application. So polyurea can be used as a waterproofing layer on top of the BU foam. ค่ะโพลียูเรียนะคะสามารถใช้ได้บนพื้นผิวนะคะทุกงานนะคะไม่ว่าจะเป็นงานที่เป็น roofing ที่เป็น slope นะคะ flat roof balcony นะคะหรือว่าเป็นพวก water tank ก็ได้ค่ะหรือเป็นสำหรับงานบิดงานสะพานนะคะ coating สะพานก็ได้นะคะหรือเป็น green roof ก็ได้งานผนังก็ได้งาน power plant โรงไฟฟ้านะคะงานสระว่ายน้ำหรือพวกงาน metal roof พวกหรือแม้กระทั่งพ่นลงบน PU foam นะคะก็ได้ค่ะวันนี้เราก็มีนะคะมีงานอยู่งานที่เรากำลังจะเสนองานที่เป็นพ่นอยู่บน PU foam คือ PU foam มันก็จะเป็นระบบ thermal insulation โพลียูเรียก็ทำหน้าที่เป็นกันซึมนะคะเป็น waterproof ค่ะ Okay, this is very interesting slide. I'll try to explain. Maybe I'll need the help from Jody. Here we are trying to say or show you the difference between the different kind of chemical composition of the
materials. So the first one is polyurea, pure polyurea. When we talk about pure polyurea, it's always only two components, okay? So it's a component isocyanate and polyamina. Once you add another component inside the composition of the material, for example polyol, we are not talking about pure polyurea anymore. In this scenario, we call this material hybrid. So hybrid polyurea is basically three-component material, and we use polyamina, isocyanate, and on top of those two, polyol. The third category is polyurethane. You want to translate, Mini? Yeah. สำหรับมีคำถามมากเลยนะคะสำหรับประเทศไทยว่า pure polyurea กับ hybrid polyurea ต่างกันยังไงนะคะ pure polyurea ผลิตจากสองส่วนประกอบค่ะคือไอโซไซยาเนตกับโพลีอะมีนนะคะส่วนไฮบริดเนี่ยจะมีสารตัวอื่นขึ้นมาผสมด้วยนะคะเป็นตัวสีเหลืองค่ะเรียกว่าโพลีโอค่ะ The third category is polyurethane. So on top of isocyanate and polyol, we use a catalyst. This catalyst is basically the one that is causing the reaction of the materials and components inside and creating the membrane. ค่ะสำหรับโพลียูเทนนะคะก็จะมีไอโซยาเนตโพลีโอแล้วก็แคตาไลซ์ค่ะ Jody, maybe you can yeah More clarification. Okay, because this is chemical thing, so no, it's okay, it's clear, but just because sometimes this picture, if you are not familiar, it's very strange what is one and the other. So the red ball is the red drum, the isocyanate. Okay, of the two components, the red always is the same, even if you use a polyurethane polyurea hybrid. What did change on the formulation is the component B, that usually is the blue drum. The blue drum on a pure polyurea, it's only amines, okay? What is inside is what we try to explain. If we started from the back, probably you are more familiar with polyurethane, okay? Spray foams, whatever. Polyurethane is polyol and iso, okay? In the middle we have to use some catalyst, some silicones, blah, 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 to make a polyurethane. In the case of polyurea, which is the difference, there is no polyol and catalyst, it's only polyetheramine, okay? And the reaction is made by amines, okay, and isocyanate. That's the reason that the cross-linking and the speed is much, much faster. On the hybrid, to make cheaper the cost, we combine the polyetheramines, which are expensive, together with polyether polyols, okay? Then the properties, if we formulate well, we can get very good hybrids, believe me, but the cost is a bit lower. So when it is focused on the cost, hybrid, it's much more effective. Another thing is that with the hybrids, we can play much more with the formulations, like the polyurethanes. On the pure polyureas, we are very limited on play in the chemical, in the lab, with the recipes, because it's more strict on the way to play. The other point that I want to explain, just one miss thing. On the other slide, because for me, it's all the applications we can do, and Peter explained very well, but the most important you can request in the future if you apply polyurea is all the certificates we have for each kind of job. The most important in your head today is that we are the company which we have more certificates and more tests accordingly to polyurea. So probably in many jobs, many requests you have, doing a specification, we can provide you all these tests that support you to do this specification and to get this job. Okay, that's the 2 points I want to clarify. Yeah. ค่ะสำหรับตัวโพลียูเรียที่เป็นเพียวกับไฮบริดนะคะส่วนต่างกันเนี่ยก็คือตัวโพลีโอนะคะตัวโพลียูเรียเนี่ยถังสีแดงนะคะที่เราเห็นเมื่อข้างล่างเนี่ยนะคะถังสีแดงเนี่ยคือไอโซไซยาเนตทุกเจ้านะคะซัพพลายเออร์ทุกเจ้าก็คือไอโซไซยาเนตแบบเดียวกันที่ต่างกันก็คือโพลีอะมีนที่ต่างกันที่สูตรการผลิตที่ไม่เหมือนกันนะคะซึ่งใครก็ตามที่ผลิตที่เป็นไฮบริดนะคะอย่างเช่นตัวโพลีอะมีนของไฮบริดแล้วก็มีโพลีโอเนี่ยเขาสามารถที่จะเพลย์ได้ในเรื่องของคอสติ้งสามารถที่จะลดราคาได้ในเรื่องของคอสติ้งแต่ในขณะเดียวกันที่เป็นเพียวโพลียูเรียเนี่ยไม่สามารถเพลย์ได้ราคาไหนก็เป็นราคานั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยไฮบริดโพลียูเรียมันก็เลยจะราคาถูกลงนะคะบางค่าย
ในไทยที่เข้ามาก็มีเหมือนกันเป็นจริงๆแล้วเป็นโพลียูเทนนะคะแต่ใส่โพลียูเรียไปหน่อยหนึ่งแล้วก็เรียกว่าเป็นไฮบริดโพลียูเรียนะคะแต่ในการผลิตของเทคโนโพนะคะเรามีไฮบริดโพลียูเรียด้วยแต่ตัวเทนไซน์เนี่ยก็ยังดีอยู่นะคะปกติโพลียูเรียได้อยู่มาทั้ง20 MPa ขึ้นไปนะคะที่เป็นเพียว20 MPa ขึ้นไปแต่ไฮบริดได้อยู่มา15อย่างนี้นะคะหรือการแห้งตัวเร็วเนี่ยการแห้งตัวของเพียวโพลียูเรียเนี่ยอยู่มา5 วินาทีแต่ว่าถ้าเป็นไฮบริดได้อยู่มา15 นาทีขึ้นไปอันนี้เราสามารถสังเกตได้แล้ว elongation ตัวไฮบริดนี่จะสูงกว่านะคะเราสามารถสังเกตได้ซึ่งเราเองก็ผลิตตัวไฮบริดโพลียูเรียแต่สัดส่วนการขายใน the best seller เนี่ยก็คือเพียวโพลียูเรียนะคะประมาณ 99.9% ตอนนี้เราเริ่มที่จะนำตัวไฮบริดนะคะมาเสนอนะคะในเขตประเทศอย่างเช่นในฮ่องกงเพราะฮ่องกงเนี่ยตอนนี้ดีมานด์ของฮ่องกงเนี่ยโพลียูเรียเนี่ยเป็นสินค้าทั่วไปในไทยนี่คือแพงมากใช่ไหมคะในฮ่องกงนี่คือทั่วไปทุกคนเขาคือออฟเฟอร์กันได้นะคะก็อยากจะให้ทราบถึงตรงนี้ตอนนี้เนี่ยทางที่ฮ่องกงก็กำลังที่จะเริ่มทดสอบยังไม่ได้มีการใช้นะคะแต่ว่าหลักๆเนี่ยทุกก็จะไปที่เพียวโพลียูเรียแม้กระทั่งปัจจุบันเองที่เราวางสเปคไว้ในงานโปรเจกต์ต่างๆที่เราวางเราก็วางแต่เพียวโพลียูเรียหมดเลยนะคะตัวโพลียูเทนก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งเป็นไอโซยาเนตบุกโพลีโอแล้วก็ไปแก้ไขกันตรงแคตตาลิสต์บางเจ้าก็ใช้แคตตาลิสต์บางเจ้าก็ใช้ซิลิโคนอย่างเงี้ยนะคะ one more comment. One more comment to this to make it more understandable for normal human beings like me and Minnie who are not chemists is that basically when you have the pure polyurea which is the reaction of only those two components we can say that the iso and polyamina they love each other a lot. When they see each other they do immediate reaction and create the membrane. So that's why you have the pure polyurea curing time is 5 to 10 seconds because these two components they immediately after they react together they basically create the membrane. That's the difference and starts raining because at that moment the membrane is still not created. Understand me? Okay. Good. Okay, so main features ofค่ะแล้วก็ในหน้านี้มีความสำคัญค่ะเพราะเนื่องจากเราเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับโพลียูเรียเพราะฉะนั้นทุกๆเมธอดในการติดตั้งไม่ว่าจะเป็นสโลปลูฟหรืออะไรเนี่ยเรามีแบ็กอัพที่เป็นเทสติพอร์ตแบ็กอัพอยู่ซึ่งเมื่อเราไปนำเสนอในโครงการไม่ว่าจะเป็น government โครงการระดับเมกะโปรเจกต์มันก็สามารถที่จะ approve ได้ง่ายค่ะมันมี job reference แล้วมี test report ในส่วนของตรงนี้นะคะคืออย่างเทคโนโพเนี่ย test report ของเขาเนี่ยจะเน้นไปที่ตัวเทคโนโค้ดคือโพลียูเรียแล้วก็เดสโมโพซึ่งเป็นตัวหลักที่เป็นตัว selling point best seller ค่ะ We can say that our pure polyurea is our flagship product. Okay, we really spend a lot of effort to this material, and of course, we believe this is the one of the highest quality of the material we can supply. And most of the tests that are summarized here are, of course, for the pure polyurea. Also, because if you, for example, want to achieve the test for bridge deck, you will never achieve this test probably with hybrid polyurea. So you are forced to use pure anyways. ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดถามว่าเรามีเทสติพอร์ตของไฮบริดหรือยังก็ยังไม่มีนะคะมีแต่เพียวค่ะแต่ในอนาคตถ้าเกิดว่าเราเริ่มมีตลาดไฮบริดในฮ่องกงแน่นอนว่าทางโรงงานก็จะเริ่มเทสสินค้าต่อไปนี้ก็จะเริ่มมีผลเทสเข้ามาเรื่อยๆค่ะแต่มีคิดว่าในไทยตอนนี้ยังไม่ไปถึงจุดนั้นเลยเรายังไม่ได้อินโทรดักชันในตลาดเลยตอนนี้ผู้ติดตั้งที่เป็นโพลียูเรียเนี่ยก็มีไม่กี่เจ้านับเจ้าได้เลยนะคะก็มีไม่กี่เจ้าเอง So main features of polyurea, as we said before, very fast drying, only question of seconds. Expected life 25 years following the ETA. We declare, of course, that it's a seamless material, very good suitability for heavy traffic, high chemical and mechanical resistance, and etc. We can approve. We have a lot of approvals for different applications, including the potable water. ค่ะนี่ก็คือตัวเทสนะคะที่เราทำการเทสนะคะเราก็มีทุกๆอย่างเลยแล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือโพลียูเรียนะคะเป็น non toxic สามารถใช้ใน water tank drinkable water ได้ค่ะแล้วเราก็มีผลเทสเรื่อง NSF certify ด้วยค่ะ
this number is not valid for you. You have to call to Mini. Don't call to Spain. เพราะว่าถ้าติดต่อไปสเปนเดี๋ยวกลับมาที่ใหม่ Everybody has got number of Mini, right? ค่ะ Okay, so now when we talk about pure polyurea, we don't have only one type of pure polyurea. Okay, we have of course our main product, which we sell mainly to most of the markets, which is called Tecnopol P2049, and is the main pure polyurea we sell. And also for this polyurea, we've got most of the certifications which we mentioned before. ค่ะ The list. อันนี้เป็นท็อปเซลค่ะ Best Seller นะคะ รุ่น P2049 เป็น Pure Polyurea ค่ะ ตัวนี้นะคะเราได้ EOTA W3 ที่ 25 ปีค่ะ แล้วก็ได้ BBA นะคะ แล้วก็ได้ CE Mark นะคะด้วย แล้วก็ PDA รู้จักไหมคะ PDA คืออะไร PDA คือเป็นกลุ่มองค์กรที่เกี่ยวกับ Polyurea มิสเตอร์จอร์ดี้นี่เป็นกรรมการอยู่ใน PDA นะคะ เราอยู่ใน PDA As mentioned before, approve ค่ะ เป็นคน approve for this material we have got BBA approvals, expected life, durability 25 years, EPA and all other bridge deck and water tank approvals, etc. ค่ะ อย่างเฉพาะ BBA นี่นะคะ ตอนที่บินไปเทรนเนี่ย คือเขาจะมาทุกๆ 3 เดือน มาตรวจที่แวร์ที่โรงงานที่โทษทีค่ะ ที่factory ว่า production เนี่ยได้เกรดตามที่เราให้ certify ด้วยค่ะ เขาจะมา QC ตลอดค่ะ Except the main pure polyurea, we also have other grades. So these are the following types. For example, Tecnocode P2049. How do I do it? Uh, ค่ะ Tecnocode นะคะ P2049 คือเมนนะคะ ตัวข้างหลังคือตัวที่เป็น Advanced ขึ้นมา 98% เราขายที่เป็นตัว Pure Polyurea P2049 เหล่านี้คือตัวที่เป็นไทป์ที่มีการ modify สูตรขึ้นมาค่ะ เช่นรุ่น HR คือรุ่นที่เป็น High Resistant คือผิวหน้าเนี่ยมีความคงทนสูงนะคะ งานที่ใช้สำหรับงานนี้อย่างเช่น Bed Liner ที่เป็นหลังกระบะค่ะสเปรย์พ่นลงไปบน Bed Liner หลังกระบะอย่างเงี้ยค่ะ High Resistant LV ก็คือ low viscosity นะคะ ก็คือเป็นรุ่นที่มี more liquid อย่างรูปนี้ก็จะคือ more liquid นะคะ more fluid เหมาะสำหรับการพ่นบนโฟมค่ะ บนสเปรย์บน view foam. PU foam ค่ะ Looks like Mini told you everything. The shore hardness of HR is more than 97. So this material is very suitable for flooring systems or for bed lining and LV is for mainly for PU foam. I think you said right. สำหรับตัว HR นะคะ ปกติเนี่ย hardness shore A ประมาณ 90 ปกติประมาณ 90 แต่รุ่น HR นี่คือ 97 hardness shore A 97 ค่ะ Other would be, for example, P2049EL. EL stands for extra elongation. Okay. So this polyurea has got higher elongation than standard polyurea. It's about more than 600% elongation. And this polyurea is used for areas where you have a lot of movements. For example, metal roofs, roof decks, okay, where there is a lot of movements and joints. So you need a material that can absorb all those movements. ค่ะสำหรับรุ่น EL คือ High Elongation นะคะ EL คือ Elongation ปกติแล้วโพลีอยู่ประมาณ 300 400เนี่ยนะคะ พอเป็นรุ่น EL เนี่ยก็คือจะเป็นรุ่น 600% Elongation เหมาะสำหรับงานที่มี movement สูงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็น metal roof หรือว่าเป็นพื้นที่ที่มี vibrate สูงๆ เช่นแถวๆแบบสนามบินอะไรเงี้ยค่ะ P2049AS, anti-static, basically material that can be used for electricity areas and chambers, so because it doesn't conduct electricity. ค่ะ anti-static นี่ก็คือเป็นไม่นำไฟฟ้าไม่ใช่ไม่นำไฟไม่นำไฟฟ้าคือพอยืนแล้วเนี่ยไฟมันไม่วิ่งกลับมาหาเราอย่างนี้ ก็คือรุ่นนี้ก็เหมาะสำหรับพื้นที่ที่อย่างสมมติว่าโรงไฟฟ้าไม่ให้นำไฟจากตรงนั้นมาตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะไม่ให้วิ่งไม่ให้ไฟผ่านตัวมันค่ะ Very interesting product which I like is P2049EX. EX doesn't mean expensive, but it means expansive.
Okay. So specific gravity for most of our polyurea is 1.1 kilo for 1 mm. It means you apply 1.1 kilo per square meter and the thickness will be 1 millimeter. If you apply 1 kilo of this product, the thickness will be 6 to 7 mm. So this product I'm holding in my left hand is a P2049EX. I'll pass it here. And this is Tecnopol PEX นะคะเป็นรุ่น expansive เป็นรุ่นที่แบบพ่นไป1มิลฟูขึ้นมา6มิลนะคะปกติแล้วconsumption คือ 1.1 กิโลนะคะต่อตารางเมตรได้ความหนาที่1มิลถ้าเราต้องการพ่น2มิลเราก็ใช้ 2.2 กิโลต่อตารางเมตรอย่างเงี้ยค่ะแต่รุ่นเนี้ยพ่นไป1มิลขึ้นมา6มิลนะคะเป็นรุ่น expansive So this sample is approximately 2 kilo per square meter, okay? แล้วก็ในโลกเนี่ยก็คือ this is the only one we are only one in the world, right? I don't know, Jody, is there any other producer in the world doing this EX version? Not many, right? There is only one company that produces similar product than us, which is a similar product. It is in US, in the United States. That is a product that also is foaming. Okay, but not really. We are probably the ค่ะก็ตัวนี้ก็มีเราแล้วก็มีคนหนึ่งที่ผลิตตัวเนี้ยในโลกนะคะที่เป็น expansive. This material is used mainly in cold countries, for example, in Northern Europe, where the people they always like the material to be thick. They want the material and the waterproofing material to be thick, and they also appreciate the additional thermal insulation properties of this material because since the material is foaming and it's thick, of course it gives you some additional, at least small thermal insulation properties. ค่ะเหมาะสำหรับตัวนี้นะคะ expansive เนี่ยเหมาะสำหรับในพื้นที่เขตเย็นค่ะเพราะว่าพื้นที่เขตเย็นเนี่ยผู้คนต้องการ thermal insulation ที่จะกันความหนาวเขาก็เลยต้องการสินค้าประเภทนี้ค่ะตัวนี้เป็น co-apply ใช้มือค่ะเปิดถังปุ๊บจุ่มแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะโอเคCP you said already what it is? CP 2049 is a hand applied polyurea, so this one is used for local repairs of the existing polyurea, or if you have a very small area or area where it's a lot of, for example, chillers or it's a lot of details and it's difficult to reach the area with the spraying machine or with the gun, then there is no other choice, you have to use hand applied materials. So we have got a category of the polyurea which is hand applied. We call it CP 2049. ค่ะ CP คือ co-apply ปกติคือ hot apply นี่คือ co-apply ก็เปิดถังมาใช้ได้เลยอะค่ะเหมาะสำหรับงานซ่อมเช่นเราทำงานโพลียูเรียแล้วพื้นที่บางพื้นที่ต้องซ่อมแล้วก็ไม่อยากจะยกเครื่องกลับมาใหม่นะคะแอปพลิเคเตอร์กลับบ้านไปแล้วเราก็เลยต้องตัดบางพื้นที่แล้วก็ทำด้วย co-apply รุ่นนี้ค่ะรุ่นนี้เป็นไฮบริดนะคะรุ่นนี้ไม่ใช่เพียวตัวนี้เป็นประเภทไฮบริดค่ะ Okay, coming again to the list of the certificates, I think we have already discussed about this. Maybe you want to summarize quickly. อันนี้ทุกคนมีคำถามไหมคะเพราะวันนี้เราพูดแต่ตัวนี้ทั้งโพลีอีเทนแล้วก็โพลียูเรียเนี่ยเราได้ตัวนี้ทั้งหมดเลยนะคะบางบริษัทไม่มีหลายบริษัทไม่มีค่ะผลิตอย่างเดียวบางบริษัทผลิตอย่างเดียวไม่มีพรามเมอร์บางบริษัทไม่มีท็อปโค้ดคือซื้อกันไปซื้อกันมาเป็นโป๊กันอย่างเงี้ยค่ะแต่ของเทคโนโพนี่คือเป็นทั้งหมดผลิตค่ะ Very interesting certificate is this one for the bridges. Okay, so it's under the norm 16-0680. It's a special European norms. In Europe, if you want to use the material for the bridges, you need this approval under these special norms. So we do have this. If you use our polyurea, on top of the polyurea you can pour hot asphalt. ค่ะ ETA เนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ ETA เนี่ยมันจะมี ETAC 033เนี่ยคือ ETAC 033นี่คือเป็นเมทอดแล้วก็ ETA นี่คือ Approved Certify ออกมาค่ะแล้วก็จะมี EOTA อีกซึ่งมันจะมีหลายประมาณ40กว่ารายการที่เขาเทสค่ะ We have got CE marking, we have got approval for drinking water test, okay, and also food contact approvals. ค่ะอย่างอันนี้นะคะก็คือ drinkable water นะคะเราได้ NSF นะคะ approve ตัวนี้ So for example, if your client is a factory producing alcohol or wine, they can use our product. ค่ะ
เอทานอลก็คือแอลกอฮอล์หรือไวน์อย่างเช่นว่าถังไวน์ถังเบียร์อย่างเงี้ยค่ะก็ใช้โพลียูเรียได้เรามีเอทานอลเทสค่ะ Okay, hybrid. We also have few hybrid. We don't have only hybrid. We have few of them. ไฮบริดเรามี3รุ่นค่ะตอนเนี้ย H2049 is a standard hybrid. EL means extra elongation. Again, this kind of hybrid has got extended elongation properties. And LV doesn't stand for Louis Vuitton, but low viscosity, so it's a liquid product. ค่ะไฮบริดเรามี3รุ่นนะคะไฮบริดจะขึ้นต้นด้วย H แล้วก็ตามด้วย2049ค่ะอันนั้นคือรุ่น Standard 1นะคะ H 2049 HEL คือ High Elongation นะคะแล้วก็ LV คือ Low Viscosity ตัวนี้พ่นบนโฟมค่ะ Spray Foam Yeah, for the spray on. Okay. I skip few slides. Okay. So how do you apply Tecnopol? I mean polyurea. Similar to Tecnopol, the key issue is the substrate preparation. Always use primer. The primers are similar. I mean all those primers we showed to you earlier. Then you apply the polyurea, and in case the polyurea is exposed, again our polyurea is, as most of the other materials on the market, aromatic. You need a top coat to apply on top of polyurea. We use the same top coats for Tecnopol and Tecnocoat. Same top coat for polyurethane and polyurea. ค่ะในกระบวนการใช้งานนะคะเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนตัวไส้กลางนะคะเป็นโพลียูเรียแค่นั้นเองนะคะแล้วก็ทำพรามเมอร์ท็อปโค้ดแล้วก็ตรงไส้กลางนี้นะคะเปลี่ยนจากเดสโมโพเป็นโพลียูเรียค่ะสมมติเดสโมโพเราใช้เวลา1 วันหรือ2 วันแห้งใช่ไหมคะโพลียูเรียใช้เวลา5 วินาทีแห้งวันรุ่งขึ้นก็ทำท็อปโค้ดส่งงานได้เลย So this is just to highlight to you that for polyurea you always need this kind of special machine, which is basically a reactor, and this machine will mix those two components, and together with the gun you will spray on the substrate. Requirements for the spraying is here. For example, our polyurea requires pressure of the machine around 200 bar and temperature on both components 70 degrees. ค่ะนี่เป็นเครื่องพ่นนะคะเครื่องพ่นโพลียูเรียเดี๋ยววันนี้เราจะได้ดูด้วยนะคะเครื่องพ่นโพลียูเรียเนี่ยเพรสเชอร์สำหรับสินค้าของเราคือ200 บาร์แล้วก็อุณหภูมิก็คือ70 องศาค่ะเพรสเชอร์กับเทมเพอเรเจอร์สำคัญค่ะเราจะตั้งกันที่เครื่องนี้มันจะออโตเมติกนะคะเพื่อเราตั้งเสร็จปุ๊บมันจะออกมาแบบนั้นถ้าเราตั้งไม่สมดุลกันมันจะออกมาไม่สัดส่วนไม่เท่ากันค่ะอันนี้ก็คือตัวพ่นสเปรย์โฟมวันนี้ที่เราไม่ทำเนื่องจากว่าถ้าเราทำเขาจะเคลมเราเยอะมากค่ะเพราะมันจะฟุ้ง มันจะฟุ้งแล้วก็เครื่องมันยกลำบากนะคะ The spraying of the polyurea you should always spray 90 degrees to the substrate. 90 degrees to the substrate. ค่ะในการพ่นนะคะก็คือ 90 degree to the substrate. Yes. The temperature? No. The angle of the spraying. อ๋อ The angle. อ๋อคือคนทำอ่ะต้องพ่นแบบนี้ like this. Yeah. 90 degrees to the substrate. ค่ะหมายถึง90 องศาใช่ไหมคะพี่มุม90 องศา These are some pictutes of the project references. I think maybe you can just say. Yeah. What อัน you นี้ก็เป็น see. อันนี้เป็นนี่นะคะนี่ก็เป็นเซรามิกไทยแล้วเราก็ทำพรามเมอร์ถ้าตัวนี้ใช้พรามเมอร์รุ่นไหนคะได้2 รุ่นเดี๋ยวใครตอบได้ใช้รุ่นไหนคะ1070ก็ได้1050ไม่ได้ก็ต้องเป็นเพราะเป็นเซรามิกไทยก็จะเป็น1070กับ1040ค่ะ1040 Car park. อันนี้คาพาร์คนะคะคาพาร์คเนี่ยนะคะสีเทาเราก็มีท็อปโค้ดสีขาวก็มีเอาไปตัดนี้ได้เลยค่ะตีเส้นแล้วก็ตัดได้เลยเด็กค่ะ This is the car park video. I think Yeah good it's a few minutes. อันนี้สำคัญมากเลยนะคะสำหรับงานติดตั้งพ่นโพลียูเรียแล้วก็ทำลานจอดรถบนดาดฟ้าค่ะ
ทำความสะอาดพื้นผิวก่อนค่ะอ่า Okay,
Other uses of polyurea: แทง canals, tanks, bridge decks, flooring, retaining walls, roof gardens, water tanks and waste reservoirs, swimming pools, bed lining, corrugated roofs, Metal asbestos metal roofs, ค่ะ and this is application polyurea sprayed on top of the PU foam. ค่ะ Okay. For each of the application we have this kind of drawings. So for each field of application we have schemes which tells you how to apply, what is the structure of the built-up system. Car parks, inverted roof. This is interesting application. Recently, a lot of people ask me for this. So you can apply polyurea on top of course, concrete. This is PU foam. On top of PU foam, you can apply membrane, and you can apply top coat. You can also switch the sequence, and on top of PU foam, some people apply concrete screed. So instead of using XPS boards, you can use PU foam. Roof garden, ballasted roof, pavings, concrete decks, tiling decks, swimming pools, tanks, asbestos roofs, etc. All kind of corrugated substrates. Okay. And here are some more pictures for applied polyurea. This is swimming pool, car park, some kind of reservoir, water reservoir, corrugated roof deck, concrete deck or bridge. Retaining walls like this. This is, I think, bridge. Train station. Train station in Barcelona. This is tunnel where Spain as well. Some more projects. The factory is selling all around the world, so of course we have very unique project references all around the world. Subway station in Spain, yes. Many of the jobs are of course done in Spain or in Latin America because Tecnopol coming from Spain, Spanish-speaking people, they are always closer to. No? Now no. No, the thing is that in these countries they send us some pictures of the projects done. Ah, okay. It's difficult to collect in some countries some of the jobs done, so that's the main reason. Spanish people, Spanish-speaking people, they share references Easily. easily. Maybe no, because in the future maybe Asia. No, but we have to share references as well, meaning. Another hotel in Panama, a hospital in Spain, Morocco Mall. What is this, Georgie? This is a very famous Champagne producer, champagne factory. Yeah, I told you, you can approach your client producing alcohol. Produce alcohol? Alcohol. Can use polyurea? Yeah? Okay. not in contact, it's on the roof of the Or on the roof. Not in the tank. So we need pictures of nice projects here. Yeah. So we are trying to tell you that after you apply our materials, please share with us the details. So either we can do the pictures or you give us the pictures. จริงๆแล้วที่เขาโชว์ reference นี่ก็มีประโยชน์นะคะ เพราะเราก็ลองเล็งๆดู มีชื่อไหนมาเป็นเครือข่ายในไทยปุ๊บเราก็ไป capture เลยนะเพราะว่าที่ต่างประเทศใช้มาแล้วเราก็จะได้ follow spec มาใช้ที่ไทยต่ออย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะ approve แบบเหมือนกับว่ากันมา So in this arena, where did they use polyurea? All the roof. On the roof.
Okay, this is a sport arena, football arena in Poland. เนาะเพราะว่ายิ่งใหญ่มากนะคะโพลิยูเรีย Tecnopol reference เยอะจริง Oh, this is in Czech Republic. I know. I can confirm this reference. I know This this is your place very country? well. Your I country? come from Czech Republic, so I know this very well. ปีเตอร์มาจากเช็กรีพับลิกเขาก็เลยบอกเขารู้จักพื้นที่นั่น So this is a water park in Czech Republic, the biggest water park in Czech Republic. ใหญ่ Maybe the only water park Czech Republic we have. And they use polyurea for all the pools. Roofing no, huh? Yeah, roofing no. This I is know. this is the top coat or this is the polyurea This is polyurea with top coat, blue top coat. Okay so we have projects I think one customer there have a big like this Another airport, Uruguay job for the pipelines and tanks. Qatar. Wow. Jody, you supply something to Qatar? Qatar Airways mall of Qatar In Qatar, we are now, next year, we have the next year, 1 million square meters. 1 million They are building everything for the World Cup in 20. one million square meter 1 ล้านตารางเมตรค่ะว้าวเคยขายแอร์พอร์ตแค่100,000 กว่าเอง Commercial building in Lithuania, ช่วยหาให้หน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวไปช่วยทำงานด้วย military school in Chile, another Qatar, hospital in Uruguay, Costa Rica commercial building. Here, Jody, is a car park or is a... So this car park is polyurea. Okay, so this whole thing is polyurea. Polyurea for car park to me is very suitable field of application because the material is very resistant for abrasion and also height and soft strength, so it can absorb all the traffic. And thanks to the top coat can be exposed to the sun. So I think it's a very good technical solution for car parks. ค่ะเพราะว่าคาร์พาร์คเนี่ยมันจะมีต้องดูเรื่องผลเทสเรื่อง tear resistance ใช่ไหมเวลาที่ล้อมันบิดอย่างเงี้ยเรามีค่ะผลเทส Okay, this one is a company that is basically supplying the solutions for the infinity pools. ว้าว So there is few companies in the world they do this kind of big. They are able to do this kind of big pools, and for the waterproofing of these pools, they use polyurea, our polyurea, Tecnopol. It's a combination between polyurea and liner. liner So they put polyurea, the beach on 10 meters, and then they fix a liner. Otherwise it's too expensive to put in liner. So they fix liner together with polyurea. So in the part that is more traffic or in our system, which is the first 8 or 10 meters, it's polyurea, but even it's a huge area, and the rest is liner. Understand? Any? ไลเนอร์เขาบอกว่ามีตัวแบบเบรกเป็น For ไลเนอร์ example, PVC membrane. ลูกค้าน่าจะเข้าใจ So in this case, what is interesting is that you can see blue water or blue thing, but the top coat is white. อันนี้คือท็อปโค้ดสีขาวนะคะ So แต่มันสะท้อนกับแสง The บน water- ดาดฟ้าก็เลยเป็นสีฟ้า the water effect is giving you this kind of blue color. ค่ะ PU foam, Jody, do we do PU foam? Or? A little bit Okay, Somebody is interested, especially in PU foam. I know one gentleman is interested in PU foam. Oh, okay. What I don't want is to make so long because there has a presentation. So on biofoam I will go quite fast just to give some advice. After, if somebody wants to discuss more technical questions, because on spray foam I can stay speaking for 2 hours at least. But just I want in 10 minutes just to make a summary of the products, and then if you have specific questions, let me ask please. So basically, let me see. Spray foam. Spray foam for insulation, we have a big range from 8 kilograms density until 60 kilograms density spray foam. So as an idea, PU4 มี density นะคะเริ่มตั้งแต่8จนถึง60ค่ะ density kg/mt นะคะ
more than 40 density, 40, 50, 60 is for flooring, which I don't think here you use it, and for terraces and roofs. 35, 8, 25 also we have is for walls, external walls, by inside or roofs inside. Okay. ค่ะ60ก็สำหรับโครงสร้างหนักๆที่เป็นพื้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าถ้าเป็น35ก็สำหรับผนังค่ะ On a spray foam we have two technologies. The water-based systems, okay, which also we have all densities in water-based, and also the blowing agent, which is HFO, which is a gas, okay, gas systems. HFO is the new gas, which is the only one allowed in Europe. Here, probably you're still using 365 and 141. So this is very technical things that probably if somebody is interested or is doing business with foam, we can discuss much easier. Because if not, here we can. To explain this, it needs half an hour, 1 hour, which I think is a bit boring. ค่ะ PU foam ก็มีทั้งเป็น water base แล้วก็ HFO base นะคะแล้วก็ในไทยตอนนี้ก็มีสินค้าทางด้านเอเชียก็จะมีพวกแก๊ส 1A 1B แต่ว่าเดี๋ยวรายละเอียดเราค่อยคุยกันหลังไมค์นะคะผู้ที่สนใจ The standard application video. People who probably you know. This is a very, very standard. This is a terrace. So this is typical density 40. This is 440 40 density water base. อันนี้เป็นประมาณ40นะคะ density 40ค่ะ Okay, so there are different applications, infinite. So here you can see some pictures. Roofing. We are going to do like big job here in Thailand, and we will do PU foam density 60 to be thermal insulation because inside is a cold water 5 degree and outside is about normal temperature 35 to 40 degree. Okay. Then we will use we are on process to specification, and this one is a PU foam 60 mm. Okay. And 2060, the type is 2060, and then we apply a polyurea on top of PU foam. And then it's a tank. It's a tank. It's a tank. Okay. Yeah, it's fine. It's fine. Yeah ค่ะ โอเคทำให้นะคะเรียบร้อยใช้ได้ค่ะใช้ได้เลยก็พอดีมีงานอยู่งานหนึ่งข้างในเนี่ยมันเป็นน้ำเย็นนะคะแล้วตรงเนี้ยตรงน้ำเย็นตรงเนี้ยก็จะส่งต่อไปตึกอื่นๆนะคะแล้วตรงน้ำเย็นตรงนี้เนี่ยเขาต้องการ thermal insulation เพื่อไม่ให้น้ำเย็นเนี่ยมันคอนเดนซ์ออกไปข้างนอกได้ต้องการ thermal insulation มินก็เลยถามเขาว่าเราจะใช้ PU foam นะคะรุ่น density ที่60นะคะเป็น HFO 60นะคะแล้วก็ใช้โพลียูเรียเป็น waterproof นะคะที่ความหนาที่ประมาณ 2.5 มิลค่ะอันนี้เดี๋ยวไว้ทำแล้วจะมาเปิดให้ดู This is application that is doing basically in Belgium and France, which is what they do is in the floors of the houses, they put a spray foam around between 10 to 15 centimeters. After they cleaned it with this machine, leave it flat completely, and then they put it the heating elements because it's a floor heating. And after the floor heating, they put a slab of concrete, and then they put the tiles. This is very, very common in Belgium and France. Oh, they use the grinding. In Spain, some, like my house, for example, I did the same, but in Spain, sometimes it's more common, the panels. Okay. This is so this is foam. Thank you very much for your time. Any questions you have regarding what we are for? No. Any questions? Do you have kind of this? Can somebody help you? Teacher, can you